Nii, ma olen nii imelik välja, ma pole ammu kulmi teinud, ilma et mul oleks midagi muud tehtud. Mul ei ole nagu jumekatega midagi. Aga mul on siuke tunne, kui ma vaataks kõrdi ka veel. Ma ei tea, ühesõnaga väga kaamerasse ei vaata siis. Mina võlgnen teile ühe video, ühe selgituse. Nimelt ma ei ole üldse rääkinud pulmadest enam blogis ega Instagramis ega kuskil mujal. Ja seda ka põhjusega, sellepärast, et pulmi ei tule. Seda me otsustasime juba, ma arvan, päris tükk aega tagasi. Ja me ei ole seda videot siiani sellepärast teinud, et ma tahtsin teha seda koos Toniga, aga mitte kuidagi ei ole jõudnud ja saanud seda hetket koos kuidagi filmida. Seega mõtlesin, ma võtan kätte, ma teen üksi selle video ära, siis on vähemalt öeldud, siis on teile selgitus antud. Mitte, et ma peaks selgitama üldse kellelegi midagi. Et ma selgitasin ainult nendele ettevõtetele, kellega ma koostööd tahtsin ja fotograafid ja kõik need. Et siis selles suhtes oli nõme, et me pidime üldsegi ära jätma. Mul oli nii palju planeeritud, mul oli nii palju juba valmis mõeldud, ma olin lihtsalt stressanud juba, ma ei tea kui pikka aega, ma olin tegelikult suht väikse ajaga, tegin nii suure töö ära, ma sain nii palju koostööd, ma oleks säästnud nii palju raha nendelt pulmadelt. Aga siis tuli üks asi, kuhu läks raha, tuli teine asi, kuhu läks raha. Ja kõik see raha, mis meil oli kogutud, meil ei olnud kõike raha veel koos selles suhtes, me pidime veel juurde koguma, aga meil oli aega mingi 5 kuud, et koguda. Kõik see raha lihtsalt järjest läks millegi muu peale ära. Ja tulidki suuremad väljaminekud, mida me ei saanud me ei teadnud, et need tulevad. Seega jah, see on üks suur põhjus, miks siis pulmi siiski ei tule. Ja pikalt me mõtlesime, et okei, teeme siis väikse pulma, teeme ikkagi selle, et me istume siis maja juures lihtsalt. Keegi tuli ukse taha peale karjub. Luna läheb vaatama, ma ei hakka minema. Ja mõtlesime, teeme siis väikse istumise, aga kuna meie kogutud raha põhimõtteliselt sai täielikult otsa, siis ei olnud võimalik meil ka väikest istumist teha, sest söök on tegelikult kõige suurem osa kogu sellest väljaminekust pulmade puhul. Ja isegi kui said väikse istumisi, siis söögi peale läheb ikka palju. Ja lõpuks nagu ma mõtlesin, et kas ma üldse tahan teha. See kuidagi oli mind nii ära väsitanud, see stress, see mõtlemine, see planeerimine, ma olin tegelikult tegin valesti, sest ma hästi ruttu hakkasin kõiki asju ajama, liiga ruttu ja mul oli nii suur pinge ja koormus sellega peal. Ma hakkasin räigelt sööma, ma tahtsin just kaalust alla saada, mõtlesin, et ma tahaks nagu pulmadeks olla nagu paar kilo kergem, mingi 5 kilo. Muidu mind ei huvita mu kehakaal, aga siis ma mõtlesin, nagu äkki oleks ilusam kleidis ja niimoodi võtsin mingi eesmärgi endale. Ja ma hakkasin vastupidi sööma, sest et lihtsalt nii räme stress oli, nii suur pinge oli peal, meil tekkis tülid Toniga nagu ikka. Ma kuulsin kõikidelt seda, et pulmad tekitavad räiget stressi ja pingeid ja tülisid. Ja ega meil ka, aga suurem osa oli ikkagi see rahaline pool aga see pinge ja stress kadus kohe ära, kui ma teadsin, et pulmi siiski ei tule. Ma pigem tundsin, et ma pean need pulmad tegema, mitte et ma tahan neid pulmi teha, sest et kuidagi nagu ma ise käin ka ju pulmi pildistamas. Ikka need kõik pulmad on suured ja uhked ja ilusad. Ja siis ikka mõtlen, et nagu, kui ma teen juba pulmad, siis ma peaks ka sellised tegema, kuigi tegelikult ma ise ei tahaks väga sellist suurt pulma, aga kuidagi tol hetkel ma mõtlesin, et kui juba, siis juba ma teen suure. Ühesõnaga, jah, pulmi praegu ei tule üldse, mõtlesime küll, et teeme väikse registreerimise, aga see ka, ma ei tea, kuidagi on soiku jäänud, nii et võib-olla ei ole meie aeg, ma ei taha kiirustada sellega, kui see tegelikult ei tule päris nagu hingest ja südamest. Et me nagu tahame nüüd abielluda, et ei tea, äkki mingi hetk me tunneme, et nüüd täna tahame minna, registreerime ära. Aga nagu see abielu ei ole minu jaoks olnud mitte kunagi selline asi, mis on nagu must have, et me peame abielus olema. Palju suurem näitaja on see, et mul on 3 last, me oleme eluks jääks seotud, et nagu jah. Muidugi oleks tore, kui oleks abielus ka, aga ma ei tea, ei ole nagu nii suur asi ka. Ühesõnaga jah, väikselt natuke võib-olla teie jaoks kurvad uudised siia, aga mina olen väga rahul, et me sellise otsuse tegime ja Toni arvab samamoodi, seega mul on pigem kergendus, mul on hea olla, ma ei muretse enam, mul ei ole stressi, mul ei ole pinget, mul ei ole seda, et ma peaks nüüd räigelt raha koguma kuskilt
mingi hetk mul oligi see teema, et ma ei saanud enam lastega linna minna, ma ei saanud enam osta, mida ma soovin, sest et iga sent oli arvel, sest pulmade jaoks oli vaja koguda. Siis kui sai ära öelda kõigile, et me tegelikult enam ei tee, ehk siis nendele, kelle teenusepakkujatele ühesõnaga, et me siis siiski kahjuks teha ei saa, õnneks kõik olid väga mõistvad, siis mul lihtsalt pinge langes. Mul oli nii hea olla, ma mõtlesin, et täiesti lõpp, ma ei taha enam kunagi seda tunnet. Vähemalt nüüd ma siis sain selle südamelt ära teile kurta ja öelda. Aga täna õhtul me läheme lastega Tartusse, sellepärast et Noora tegi endale ju nüüd 6 aasta sünnipäevaks kõrvarõngaaugud. Minu ema veel kinkis talle ja siis üks kõrvarõnga tagune või see tagumine osa läks nagu mädanema. Siin tekkis suur punn, see valutas, see oli punane, see oli nagu mäda täis ja ta oli nagu kogu aeg valus. Ta pikutas, siis padi oli kogu aeg mäda täis, sest et lihtsalt see tagus nagu ei paranenud ära, puhasta nagu mitte miski ei toiminud, hästi tükk aega nägime vaeva sellega. Ja siis ühel hetkel, kui olime, ma ei tea, mis me tegime, me olime mingis kontrollis Nooraga perearsti juures. Või ta tuli kaasa, ma olin netuga kontrollis. Vahet ei ole. Ühesõnaga Noora oli perearsti juures kaasas, siis ma nagu näitasin talle, et mis sellega nagu teha. Siis ta ütles, et võta paariks päevaks kõrvarõngas ära, et see koht saaks siis puhata. No, võtsime ära ja isegi ei läinud paari minutit mööda, kui juba see tagus oli kinni kasvanud. Ta ei olnud nagu täielikult, aga seal piisavalt õhuke või siuke piisavalt siis tugev kiht pigem oli tulnud peale, ehk siis me ei saanud enam kõrvarõngast läbi, tal oli nii valus. See kõik koht oli juba nii õrn, seega nii ta läks, kõrvarõngas enam tagasi ei läinud, auk kasvas kinni. Eest on nagu, siuke pooleli saab sisse lükata, aga see tagumine osa, kuna ta oli nagu haav või selline, ikkagi ta oli nagu siuke koht, mis oli nagu lahtine, siis ta nagu kasvas ruttu kinni. Ühesõnaga, nüüd Noora pole mitu kuud, ma arvan mingi 2 kuud äkki või, pole tal olnud kõrvarõngast ühes kõrvas. See tagus on ikka natuke punane ja imelik, aga ma võtsin kätte, enne kui mul meelest läheb, panin uue aja, ma ei pannud selle vana kõrvarõnga tegija juurde, sest et ta tegi nõelaga augu, mis oli lapse jaoks räige, traumeeriv kogemus, tal oli nii valus. Nii et isegi kui ta ütles, et nõelaga tegemine on nagu parem ja ta nagu lõikab ilusti selle augu sisse, mitte et ei purusta nagu see püssiga kõrvarõnga augu tegemine, siis ma pigem valin selle püssiga varianti, et ta nagu rebib selle augu, kui et teeb nii räiget valu, et lapsel on lihtsalt nii hirmus. Ja siis pärast ongi ta lükkas selle kanüüli läbi, või selle nõela läbi, siis ma ei tea, kas see on päris kanüül. Ja siis ta pidi selle ju kuidagi ära võtma sealt ja siis ta pani sinna rõnga sisse ja kogu aeg seda näppis, nagu suht kaua aega läks, enne kui üks auk sai tehtud ja ta pidi veel teise ka tegema. Mul oli lihtsalt mu süda. Mul oli nii kahju Noorast vaesekene Luunaga, kes klõps ja oli valmis ja pidanud midagi enam näppimagi, aga Nooral siis, kui ma läksin tegema, ma ei teadnud, et ta nüüd teeb selle nõelaga. Ja meil olime kõik nagu šokis, kui me nägime, et ta selle nõela välja võttis. Mu ema oli kõrval nagu, kas nüüd tehaksegi, et miks enam püssiga ei tehta. Aga see, kes tegi, hakkas räiget kaitsma muidugi, kuidagi nii ülbelt, minu jaoks vähemalt ülbelt hakkas rääkima, et ega mina ei taha umbes, et mina neid kõrvu mina ei vastuta, kui kõrvad mingi on rikutud või midagi. Ta imelikult ütles ja ta nagu näha, et siuke kaitserefleks tuli sisse, mis on nagu nii nõme. Sest et me küsisime nagu väga ilusasti või mu ema küsis nagu huvi pärast, et miks enam ei tehta, sest et me eeldasime, et nagu tehakse veel. Ja ma saan aru, et ilmselt nagu, see ongi tõsi, mitte ilmselt, vaid ma arvangi, et see on tõsi, et nõelaga tehes on terve mauk selles suhtes, aga näed, ikka läks mädanema, ma ei tea, ma ei viitsi, ma olen närvi selle peale. Seega ma nüüd valisin teise koha, et seal nad teevad ikkagi püssiga. Ja et siis ongi see üks klõps ja kõik, et nagu kõik ja rohkem ei puutu seda ja me loodame, et see tagant enam mädanema ei lähe. Siis me puhastasime täpselt nii, nagu eelmine inimene meile ütles, kuidas puhastama peab, nii me ka tegime. Ja muideks, kui ma talle kirjutasin pärast, et näed, selline lugu on, mis sellega teha, siis ta küsis, et kuidas te siis puhastate. Siis ma ütlesin, et praegu me puhastame vatitikuga, et seda mäda sealt nagu kätte saada, sest kõik kuivab sinna taha ja kinni kõrvarõnga taha. Kuidas ma käskisin teil puhastada?
nagu see oli vastus kohe selle peale. Ma ütlesin nagu, ega me terve aeg nii pole puhastanud, me praegu lihtsalt puhastame nii, sest et praegu teine olukord ja see jälle tekitas tundet nagu, mis su viga, aga sa ei oska normaalselt inimestega rääkida, et nagu ma olen klient, nagu ma maksan selle teenuses, ma maksin räigelt ka, ta küsis nii, üle 70 vist läks 2 auku koos selle rõngaga, et nagu tundub nii kallis võrreldes sellega, kui me viimati käisime Lunaga. Ma muidugi ei tea, mis need hinnad on, seega nagu ma ei charge'i, aga lihtsalt nagu, ma ei tea, ma olen klient ja siis ma saan sellist kohtlemist ka, et kuidas me käskisin puhastada, see oli nagu sõna-sõnalt tema nagu öeldud lause. Käskisin puhastada. Ja siis, et tulge siis näidake, et vaatame üle ja ma mingi, ma ei taha enam, ma ei taha sind üldse näha ka enam, nagu ma ei taha selle inimese juurde enam minna. Seega me valisime uue, et siis täna õhtul lähme vaatame, kuidas on. Ma üritan meeles pidada, ma lähen üksi lastega linna ja ma üritan meeles pidada, et ma pärast filmiks, kui meil saab see auk tehtud, aga ma ei anna pead, sest et tihtipeale on see, kui ma üksi 3 lapsega olen, siis Netul on see ja siis on too häda, suuremad lapsed on alati tublid, aga lihtsalt Netu on ka tubli, ma ei ütle midagi, lihtsalt ta vajab väga palju igasuguseid asju, ta tahab rääkida, tahab seda, tahab sinna, tahab tänna, et lihtsalt ta võtab nii palju seda mu aju töömahtu ära, et ma ei suuda mõelda teiste asjade peale veel lisaks siis. On sinuga sõber või? Kes on sinuga sõber? Sete Maria või? Okei. Õigudega lastele tema nime Liisa oli. On või? Jah. Okei. Ta on Liisa. Kas kui vana tema on? Ei ole mitte. 1 aasta. On või? Täitsa pisike siis, jah? Ta on kõige väiksem lasteaia. Teie rühmas või? Kui Pideegisse vaatad, siis sul on huuled sinised. Sul on huuled sinised või? Ei ole, väga punased on ikka. Mammas on enne palju, nii palju. Mine sind ka. Tead või? Tead või? Mina arvasin sind palju. Mammas on enne palju. Jah, aitäh. Aitäh, kena päeva. Kena päeva. Siis ikka kena päeva, jah. Tegelikult on õhtu juba, mul on sassi läinud, et õhtu on. Õhtu on just ärkasime. Kena päeva. Kena päeva. Nüüd ju ka viisakat ütles, jah? Väga viisakas sinust. No, lähme siis siia otse. Ma arvasin, me just ärkasime, aga ma tulin lasteaiast. Mina saan kommiga. Siis tulin hommik, ärksime eest. Jõudsime! Burgeriske! Ma ei tea, mis laul see on. Nii hullu. Sügeleb või? Tule, ma teen su lahti. Tõmba Luuna talle seda nööri. Ülevalt sealt rihmasid tõmba. Ma aitan. Okei. Nii, süga nüüd ruttu ennast. Kus sul sügeleb? Luuna äkki aitab natuke sügada. Sügage. Seisa tagant sügeleb. Meie käisime ära. Oot, me ei lähe välja. Sööme autos. Nüüd ei lahti jooks või? Näpud ära. Me käisime ära, aga kuna tal ei ole see punn vist täielikult ikkagi ära paranenud ja see teeb talle veel valu, kui pigistada, siis ta ütles, et sinna ei saa ikkagi praegu uut asemele teha. Seega sügisel ütles, et me tuleksime uuesti, sest et nüüd oota, ma räägin praegu. Et suvel vaata ei ole hea auke teha üldsegi, eriti kui tal on siuke teema seal olnud. Aga sõitsime niisama. Aga ma ütlesin, et talle nüüd raskasime teie aega. Ta ütles, et ei ole midagi, ta niikuinii järgmine klient ka kohe tuleb. Siis ma olen tegelikult nii suur. Ma olen nii suur.
siis kui ei ole enam. aga nüüd tulime ikkagi Mäkki, nagu me plaanisime. On ju, lapsed? Ja nüüd hakkame Mäkki sööma. Ma vaatan, olen tegelikult nii suur, kui ma läksin püsti. Nüüd ju? Puhu. Ema püüa. No puhu. Puhu. Püüa. Ma ootan sealt, vaatan, et tuleks. Kõvasti. Ära karju nüüd ju. Tuleb. Vaata. Ma tahan ka. Nägin see. Läks katki. Okei, ma annan uue sulle. Üks on veel. Nüüd. Oota. Nii. Andke kõred. Ikka läks midagi nihu, ei saanud sööma hakata, sest et teesin lastele ketšupi kastmed ja neid ei olnud, nagu see nii tihti, et neid ei ole. Ja alati ma kontrollin, praegu kontrollisin, kas kastmed on. Nägin seda kastet seal peal. Nii kahju, kui Tiili ja teisi läksid koju. Lampi. Nii kahju, et Tiili ja teisi läksid koju ära. Nii nagu ei ole üldse teemasse. Oota nüüd, kui ma räägin. Ühesõnaga, ma ei näinud, et ketšupi kastmeid ei ole. Võtsin koha peal ära ja siis nüüd ma näen, et neid ei ole. Läksin ootasin seal drive-inis alguses. See läks nii kaua aega, ma ei saa ju vahel ega trügidest auto nii lähedal sellele aknale. Ma ootan. Ma reaalselt ootsin, ma arvan mingi 3-4 minutit vist seal seisin. Mõtlesin, ma olen küsin seest, äkki sealt saab kiiremini, aga saigi, nagu mega kiiresti sai. Et teinekord ma lähen otse sisse, ma ei hakka seda drive-inis ootamagi. Ühesõnaga, nüüd saame siis süüa. No viska mulle. Nüüd ju. Ta sai püsti. Ta ei saa, ta on väike ju. Kas sa mängid või? Jah, nüüd mängin, mis see peale nühib. Vaata. Ta ei tohi ju tulla siia, ta tuleb ette või ju. Noh? Minule. Hulluka no. Nii kevad siis. Anna nüüd. Suvi ka ei. Oppi, kui nunnud. Immal. Kui. Immal ei taha kohe peitu. Peitu. Püüa. No. Ära talle näkku ja igaks juhuks. Lollitad. Ja kellele võtta? Mina tahaks ka. Teeme niimoodi ringi. Ring tehtud. Neitu, su koht võeti ära. Issand, saaks pea praegu vastu laudale lööd. Ärge andke neid tule! Ärge andke neid tule! Rutta iska ära! Iska rutta ära! Mängime? Ei taha või? No jookse, püü kinni pall. Nii, 1, 2, 3. Ei anna neid tule! Ei anna neid tule! Ikka sai neid ju kätte. Enda või
teeme selle väikse palliga ainult. ootan. Mis on kinni? Mitu kus kitsipall on nüüd? Kodus ära. Kus on kitsipall? Otsi. Külm. Soe tähendab Väga külm. Jääkülm. Kus sa näed, külm on? ütleme, kui on täitsa jää, siis saab külmad ära ja siis sa oled surnud. Mine vaata, kus on. Jälle või? Pead normaalselt püksid panema. Enne kui Luuna saab. Tere. Emme peab otsima või? Nii. Noh, kus on soe? Külm või? Jääkülm, tuli koos, surnud. Ma surgin ära ju. Appikene. Luuna juba leidis. Ei saanudki või? Me teeme praegu. Oota, kas mina saan ka? Oota, ma teen natuke veits kõrgemal, jah. Nii või? Nii, mitu kord. Allapoole. Jee! Jess! Lähed alt või? Peab allapoole. Peab vastu. Näed, nii saab panna. Sa ei saa, Luuna, sul ei ole nii kõrgel palv kui mul. See on lihtsam hoida seda. Sain. Mis sa neitu teed? Aga vaata, mis ma teen. Kõrgemale. Mine. Kõrgemale. Ma ei saa sul liiga kogu. Tule püsti, siis sul ei ole raske hoida üleval. Niimoodi või? Ei. Vahe allapoole. Nii, jah. Tahad hüpata või? Jess. Hoia kõvasti. Vaata Bella siin. Tule siia seda alla pärast. Hoia kinni. Tahtsid üle hüpata või? Mina ei ole üldsegi sul. Mis sa teha tahad? No teeme nii, nüüd hüppab nüüd. Hüppa ära nüüd, sul on nii kaua